Asume siis siin Türi valla lõunapiiril keset metsi ja tegelikult ta tundub väga üksildane või eraldatud koht, aga tegelikult ma olen lausa Kesk-Eestis. Ja siit ei ole palju maad Türile, lähedal on ka Viljandi, lähedal on Võhma ja ei ole ka Pärnust palju maad. Pärnust on siia ainult 80 kilometrit. Ja huvitav on see koht sellepärast, et siin saad kokku mitu matkarada siin Kabala metsades. Lähedal on siin Sakalade matkarada ja samuti on siin Saare matkarada, matkarada pöördepunkt. Ja selja taga on siis selline majakene, kus siis saavad matkajad ööbida, mis on siis alati avatud. Maja mahub siin paarkümmend inimest vabalt ööbima. Ja majas on ka ahi ja pliit, nii et seda saab tarvitada nii suvel kui ka talvel. Ööbimiseks tuleb küll kaasa võtta oma ööbimisriided, kuid puud on ka siin olemas, puukuuris ja on ka kirves, nii et on võimalik puid teha ja ahju võib liiti kütta. Maja on huvitav selle poolest, et kõik toad on voodertõud erinevat Eestimaa puuliikidega. Ja praegu me oleme siis kasetuvas. Seinad ja seega post on kasest. Ja kui põrand vaata, siis põrand on tõrvatud tõrvaga, mis on kasi samas lähedal tõrvaugus toetud. Köök on voodertõud siis männipuiduga. Huvitav on see, et kõik need nõud, mis siin on, et on inimesed matkajad ise toonud. Ja neid pigem tekib juurde, kui et kaab ära. Sama on siin kuivainetega ja muude asjadega. Me käisime eile sellel rajal matkamas siin ja pildistamas loodust, sügisest loodust sõpradega. Selle maja puhul on eriti tore, et siin saab ööbida, süüa teha, lõket teha. Matkarada on piisavalt pikk ja siin on kena loodus, paksu metsased. Oleme siis jõudnud siin Saare ja matkarajal sellise huvitava punktini, kus siis esialgu nagu polegi midagi näha, et oleks siin midagi, aga kui kändu lähemalt vaata, siis näeme siis auku kännu all. Tegemist on siis koha, kus siis oli kunagi metsavendade punker. Ja tänaseks päeks on see siis taastatud. Ja see ongi selline õhuauk siin, kus kohas siis õhk liikus siis punkrisse. Ja lähme siis vaatama seda taastatud punkrit lähemalt. No nagu näha, et punker on seest päris uus, aga see on alles hiljuti valmis saanud. Tegelikult peale teist maailmasõda oli siin külas NKVD rupperis, kes siis otsis neid metsavendi siin ja kui punker leiti, siis see hävitati. Tänaks on punker vana koha peale ehitatud, aga lihtsalt samasugune aga uus. Ja Saare ja matkarajal on ka teiseid kohti, kus on näha, et punkri auke. Kuid siin punkris on võimalik ka hööbida, kui käia meeda Saare ja matkarada. Matkaraja peale mõeldud ka selle peale, et mitte ära eksida. Kõik matkarajad on tähistatud, see konkreetselt siis sinise märgiga. Ja niivisi, et ühe märgi juurest peab olema näha teine märk, et oleks välistatud siis ära eksimine. Raja peal on ka mitmed nii nimetatud seisupunkte, kus siis on seletatud, millega siis tegemist on. Seda siis võime ka nimetada tänapäeval moodsama sõnaga pärandkultuuriks, kuna tänapäeval enam vaigutamist ei tehta. Viimati tehti seda siin 85. aastal ja täna me näeme neid jälgi siin. Nii et siin matkaraja peal on mitmed sellised punkte, kus kohas näeme vanu inimtegevuse jälgi. Ja just sellised tegevusi, mida täna enam metsa ei tehta. Nüüd me olen jõudnud siis Saare matkarajal sellise kohta, kus siis vanal ajal sütt toeti, ehk siis söömiilimise koha peale. Nagu siin näha on siis suur ring ümber, kus sees on nagu auk. See sama aukoht laoti puid täis
Need puud kaeti pealt okste ja siis mullaga, mulla ringa veel ümber näha ja siis süüati põlema. Ja kui see miil põlema läks, siis kaeti ta nii õhukinnalt kinni, et puud päris ära ei põleks ja sellest saadis sütt. Ja tarvitati küll sepatöödeks ja ka vedurahju kütmiseks. Tänapäeval nimetatakse seda sama asja grillsööks. Matkarajal on siis mitmed sellised puhkekohti, kus kohas siis võimalik lõket teha, grillida, süüa teha ja ka jalga puhata siin katusaluste all. Puid ei ole vaja matkale minekuks omal kaasa võtta, sest need on meil siin olemas kõik varutud. Kuid prügi, mis endast maha, et tuleks ikka koju tagasi kaasa võtta. See on nüüd küll hea sõit jalakäijas, ma mõtlen just. Et alati just kõik, mis ajal. Suvel, talvel, sügisel ja kevadel. Need rajad on alati läbitavad. Ja mitte üksi, vaid isegi koos perega on võimalik. Mina usun, et see ei käi mitte kellegi üle jõu. Ja ütleme, et talvel me oleme käinud isegi enne aastavahetust. Kerge lõõgastus enne pikka pidu. Ja tähtis on see, et lastele meeldib käia metsas. Alati nad küsivad, et millal me jälle lähme? Millal on see õige hetk? Nii et soovitan teile kõigile, minna metsa. Matkarajad on kasutatud aastaringi. Võib talvel suhetada, suvel rattaga sõita, jalakäija. Nii et tulge Türi valda, rassi matkarajadele.